Mon rezwenn ou de nouvo pour en lot bilten spor, e mon konmans avek badminton. Apre 2 an labsans, Juliette Awan i retourn zwe badminton e dan son premye konpetisyon, i ranport meday lor dan sanpyona senior Lafrik. Sa konpetisyon ti pe fer an Alzeri. En meday lor Awan ti vin dan doub pour bann madanm ansanm avek Alison Camille. Awan ansanm avek Camille ti retourn dan pei ozordi e lo erport pour akey e felisit zot ti Minis pour Spor Mitcy Larue e CEO NSC Giovanna Rousseau. Juliette Awan with Alison Camille from Seychelles. Juliette Awan ek Alison Camille i mont lo pli o mars podyonm dan Harcha Hassane Arena, Alzeri. Depi le 12 ziska le 18 Fevriye, sa zimnaz ti akey sanpyona Lafrik badminton pour bann senior, en konpetisyon ki Awan ek Alison Camille ti'n absante pour omwen 2 an. Zot premye pozisyon lo podyonm ti konfirm ankor enn fwa zot dominasyon Lafrik dan konpetisyon fanm doub. Dan final, zot ti bat en duo sorti Lezip 2-7 lo 1. En meday lor pour sa de zenn fi ti en lakonplisman ki en pe letan sa federasyon badminton pa'n konnen. Donk, lo erport Mardi bomaten, zot federasyon, Minister Spor e osi Konsey Nasyonal pour Spor ti'n rezerv en lakey spesyal letan zot ti retournen lo en vol Emirates. Minis pour Spor, Mitcy Larue, ensi byen ki CEO NSC, Giovanna Rousseau, ti parmi bann ki ti prezan pour felisit sa de zwer, ensi byen ki zot chairman federasyon, Michel Baum. Fransman, i pa'n fasil, Barbara. Nou'n zwe, mon kapab dir, lebra kase, menm nou ariv dan staz semifinal kot Alison ti pe konmans ganny douler sevi, in fer en fo mouvman. Mon ti vreman worry akoz fransman ti pre pour nou perdi sa set ki ti fer nou dezyenm set dan semifinal. Me selman mon krwar Bondye in bless nou e nou'n arive ranport meday lor pour Sesel. Mon ti konfidan depi lannen pase, mon ti dir Juliette, mon konnen nou ti kapab fer li e nou'n fer li. Mon vreman kontan, malgre i pa'n fasil, tou sa bann tim ki nou'n zwenn, tousala i annan nivo, zot in vin pour bat nou menm. Akoz ou konnen nou de Juliette nou en lafors dan Lafrik toultan e nou, nou'n donn tou sa ki nou ti annan, e menm dan rezerv nou'n bezwen rode pour nou kapab bat zot. Nou vreman kontan. Lo zot semen ziska final, Awan ek Camille ti'n osi elimin en lot duo sorti Lezip, apre zot ti'n osi bat en duo sorti Moris. Byensir, sa ti en gran lakonplisman pour lekip Sesel, ki fer zot fini trwazyenm an zeneral lo klasman meday sa konpetisyon, me ti byensir osi enn pli spesyal pour Juliette Awan, parski 2 an pase, i ti'n deside pour met en lafen avek son karyer sportif. Depi 2015, mon sorti Kongo, mon ti anmenn meday lor, mon ti dir mon pa pe zwe badminton ankor. Me selman apre mon ti dir mon fer pour lwazir. Me apre Alison, fransman, dirour mon leker in tonbe, apre mon napa en partner pour li ki kapab zwe lo sa nivo parey, ler i zwe avek mwan. Mon konsidere, mon dir why not come back pour li menm, pour ed li, ki mon konsantre zis dan doubles, me mwan osi mon santi pour dir mon pei ankor bezwen mwan. E mon feel ki la, why not kontinyen Zwe de Zil lannen prosenn. Awan avek Camille pe osi prepare pour zot al partisip dan prosen Zwe Commonwealth ki pou fer Gold Coast, Ostrali, boner mwan Avril, e sa rezilta alor i merit en gran motivasyon pour zot e lezot zenn dan badminton. Mon ti a kontan remersye Steve Malcouzan ki'n ed nou training, e nou coach Calix Fancourt, e osi nou coach Sinwan ki ti la avek nou lontan, me i nepli avek nou lekip, me selman nou'n sanse, akoz son garson i zwe pour lekip Sesel, i an vakans an se moman, ki in pare pour pey son tiket, in vin avek nou pour li vin ged nou, e menm asiz lo laliny, advise nou ansanm avek Calix, mon krwar sa in vreman en gran led pour nou. Akoz fransman nou ti anba en bon pe presyon. Akoz ou a dir tou sa tim in vin all out pour vin bat Sesel, zot ti enterese avek nou. Pandan 2018, fransman, mon ti a kontan akonpli, ganny en meday dan single. Selman mon konnen i pa pou fasil, mon bezwen fer bon pe training single, akoz en bon pe letan pa train single. Me selman toudmenm mon pou konsantre dan mon double e mon ava train mon single tou, e maybe lannen prosenn mon kapab ganny en meday. Avek sa meday lor ki Juliette Awan ek Alison Camille in ranporte, Sesel ti fini trwazyenm an zeneral dan sa konpetisyon Lafrik. Lantrener Calix Fancourt i dir ki sa de zwer i merit kontinyen travay ansanm, sirtou si zot anvi bat Moris, zot gran rival, dan prosen Zwe de Zil ki pou fer lannen prosenn. Wi, zisteman, mon'n koz ek mon de zwer, mon dir zot fodre nou bat Moris. Sa nou adverser, nou bezwen bat zot. Fodre nou bat zot Moris. Akoz Zwe de Zil pe vini, annou met zot en kou anba presyon, fer zot al fer zot travay en pe plis ankor. Well, nivo Lafrik pa'n desann, aktyelman i pa'n desann. Me selman i annan serten lekip, serten lekip ki'n desann en pe. Me selman nivo Lafrik, li menm i o menm li. Apard ki Juliette Awan e Alison Camille, ti osi annan trwa zenn garson ki ti reprezant badminton Sesel dan sa sanpyona Lafrik ki ti pe fer Lalzeri. Me domaz ki personn pa'n pas staz preliminer, alors leson ki sa federasyon in retire, se ki i demann en pli bon formasyon e lantrennman pour bann garson kapab fer fas avek zot bann oponan Afriken. Kevin Ghislain, Jackim Renaud ek Luigi ti sa trwa garson ki ti al reprezant Sesel dan sa sanpyona Lafrik ki ti fer Alzeri. Zot ti zwe bann match senp, me pli lwen ki zot ti kapab arive ti dan dezyenm round. Sa konpetisyon ti regroup bann meyer zwer Lafrik e an tou 13 pei ti pe ganny reprezante. Pour lantrener Calix Francourt, rezilta ki sa bann zwer garson in fer i montre ki Federasyon Badminton Sesel i merit fer plis travay avek zot. Kote garson, parey ou konnen, lo kote garson i for, en. Lafrik i for lo kote garson. Nou pa pou kapab, pa dir nou pa pou kapab travay ek zot, me se menm bokou travay nou bezwen fer. En bon pe travay nou bezwen fer lo kote garson. OK. Savedir si nou anvi al dan All Africa Games an 2019, nou bezwen travay bokou. Bezwen travay dir. Lot defi ki lantrener Francourt i dir ki zot pe pas ladan an se moman, i avek bann zenn zwer, sirtou bann fiy, ki dir i difisil pour gard zot dan sa sport pour bokou letan. Me i swete ki petet avek sa rezilta ki Juliette Awan ek Alison Camille in fer kot sa sanpyona senior Lafrik, lespri sa bann zenn ki la ava sanze e zot ava vin pli motive pour zot osi fer bann rezilta enteresan, zis parey Awan avek Camille. Ou konnen, Barbara, i annan en problenm konmela dan nou pei, ek bann zenn, en. Bann zenn konmela la, zot vini, ler ou konmans fer zot fer bann training en pe entansif, tan zot konmans dekale, zot konmans isi, zot konmans laba, zot al. Mon pa konnen ki nou kapab fer pour anmenn zot. Mon sey anmenn zot, nou annan pasyans. Zenn, mon pa konnen ki pe arive mwan ek zot. Fransman, mon pa ni konnen akoz pa premye fwa nou ganny la de Juliette, me deza ganny la lepase, nou pa'n zanmen war zot anvi motive osi pour zot ariv nou nivo, so mon pa krwar zot pou anvi fer li. Juliette, mazin al zwe single? Mon krwar mon pou konmanse. Mon osi, akoz menm lemonn laba, en ta in siprann pour dir mon ankor pe zwe. E zot dir mwan why not ki mon pa zwe single, me mon krwar mon bezwen zwe single pour ed mwan osi dan doubles. E parey ou ti pe dir lo zafer zenn, fransman, Barbara, napa zenn dan badminton anymore. Sirtou lo kote fiy, i fer lapenn. Me ou pa kapab fors zot, zot pa anvi serye parey nou, nou serye. Me selman mon ti a wish ti ava annan ki ti ava serye parey nou, kontinyen dan nou lepa e menm fer pli byen ki nou. Me unfortunately, ou pa pe war sa bann zenn, zot pa ankouraze. Nou pou retourn Stad Linite dan foutbol, dan match dezyenm leg Lakoup Konfederasyon CAF, Anse Réunion i perdi son match 2 gol lo 1 kont APR sorti Rwanda. Kontinyen avek foutbol pour lekip Saint Louis ki pou an aksyon demen dan match dezyenm round CAF Champions League, in dir ki zot krwar ki zot kapab fer en diferans dan zot match Lakoup Lafrik kont Young Africans sorti Tanzania. Dan rankont ale, Saint Louis i perdi par 1 gol 0, alor ou sipoz Stad Linite demen i kapab fer en diferans pour lekip Saint Louis. E pour match demen, tiket i 50 e 75 roupi. Lekip foutbol Saint Louis, Lendi apremidi, kot laplenn Freedom Square, dan enn zot sesyon lantrennman. Avan ki bann zwer i konnen ki en pti pe progranm pour sa enn sesyon lantrennman, la konseye teknik Ildrick Mathiot i analiz en pti pe sitiasyon lekip Young African e ki mannyer Saint Louis pou bezwen adapte zot zwe demen kont sa lekip sorti Tanzania. 1 gol lo 0 kot lekip Young African ti met sa gol kont Saint Louis lo en kordan e sirman demen Saint Louis i konsyan en pti pe kwa ki kapab arive e ki mannyer pou mentenir en zwe reste solid. Annefe, prestasyon sanpyon lig 2017 dan sa rankont ale, bann ki ti'n ganny sans trouv sa rankont in dir ki kalite ki Saint Louis ti ofer dan sa rankont i enn san dout bann meyer match ki Saint Louis in zwe. Vi ki nou'n war li mannyer i zwe laba, Merkredi, definitivman nou bezwen al rod en gol boner e anpes li score. Sa i nou stratezi. Si nou kapab ganny en gol premye half e kontinyen maintain nou defansiv byen, pour li pa score ek nou, pour nou kapab met en lot dezyenm. Pour lekip Saint Louis kapab pas en lot round dan sa konpetisyon Lafrik, i enportan ki zot bate par 2 gol lo 0. Si skor i fini 1-0 an faver Saint Louis, vedir la se penalti ki pou mele. Dan en rankont parey, parler i konplike en pti pe keksoz, sitiasyon i kapab sanze. Parler ou pa kapab zis sorti dan en tel rankont parey, dir ki ou pou al rod gol boner, me ou bezwen konsyan ki ou oponan osi i la avek bi ki osi kapab met gol, parski i deza skor kont ou, ki fer lakalite ki Saint Louis pou bezwen vin avek demen dan sa rankont, reste pridan, preski dir dan tou departman. Nou pou bezwen pran risk, definitivman nou bezwen pran risk, me selman pa bliy nou bout defansiv kot anpes gol skor kont nou. Si nou le al devan, nou bezwen pran bann risk. Alor, nou deza 1-0, me nou pa pou kapab asize kontant nou ek sa skor parey. Nou bezwen et pridan dan latak, sey pran bann risk, sey konn skor gol, e de la nou a gete mannyer i deroule. Pour bann zwer Saint Louis, zot merit konnen ki demen zot misyon pa enn fasil, me non pa enposib. Zot leta lespri i merit alaoter, vedir et disiplin, respe laspe e zwe ki lantrener i pou met zot ladan demen. Mon krwar la, kot nou'n arive la, nou lo later, wi, lobzektif lekip se ale, se ranvers sa skor, nou 1-0 deryer. Kanmenm i 1-0 deryer, i pa pou fasil, nou bezwen reste organize, me nou lobzektif se parey, se ale, se ganny sa gol boner, epi nou ava gete nou kapab fer. Si lantouraz Saint Louis krwar ki demen zot pou kapab fer en diferans, sirman sa gol 1-0 i en zafer lepase. Lo laplenn, bann zwer in garanti ki zot pou donn 100% avek bi ki zot reisi, me ou sipor demen i kapab fer en lot diferans pour sa lekip sanpyon lig 2017. Ou konnen i en Merkredi, me selman mwan mon ti a kontan dir tou siporter Saint Louis desann. E tou dimoun osi ki siport foutbol, vin donn nou en sipor akoz nou pa pe zwe zis pour Saint Louis, nou pe zwe pour Sesel. Mon ti a kontan nou vini akoz ler nou ti laba, siporter Yanga ti fer en gro lefe. So mon anvi zot desann e mon asire avek zot sipor nou pou kalifye sa round. Tou siporter pou dir, pa zis siporter Saint Louis, me tou dimoun ki kontan foutbol vini donn nou sipor akoz nou bezwen zot, akoz se atraver zot ki nou pou kapab succeed pour sa game. E wi, se la ki mon termin bilten pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv. Randevou demen.